Insait long Baibel, heven na graun i sanap makim hap bilong God na hap bilong man. Mi klia gut long hap yumi stap long em, we i gat ol diwai, ol wara, na ol maunten. Tasol mi no klia tumas long hap we God i stap. I hat tru long yumi long save gut long hap we God i stap long en. Olsem na Baibel i traim yusim ol piksa long kliarim yumi. So i gat tupela narapela kain hap we God na man i stap long em? Em i tru. Dispela tupela hap i luk narakain long lukluk bilong yumi. Tasol Baibel i tok, dispela tupela hap i ken bung na kamap wan tasol. Oke, yumi save toktok planti long go long heven taim yumi dai. Tasol yumi no save toktok tumas long heven na graun bai bung na kamap wanpela gen. Dispela i hat liklik, tasol long bungim heven na graun, em i as bilong Baibel, na hau heven na graun i bin stap wanpela yet, inap long taim tupela i bruklus. Bai yumi lukluk bek long taim we heven na graun i bin stap wanpela yet. Yes, Baibel i tok, dispela nau em gaden bilong Iden, we God na man i bin stap wanbel tru na wok bung wantaim long kamapim wanpela naispela hap. Tasol bihain yumi bin les na lus tingting long God na wok long mekim ol samting long laik na tingting bilong yumi yet. Olsem na Baibel i traim long yusim kain kain ol hap tok long mekim ples klia, olsem dispela hap bilong God na hap bilong man, em tupela narapela kain olgeta. Oke, yu tok, dispela tupela hap i ken bung wantaim gen. Inap yu tok klia moa long dispela? Baibel i tok, insait long tempel, God i wet long bungim yumi. Taim God na man i bung insait long presens bilong God yet, heven na graun tu bai wanbel na i ken kamap wanken. Oke, i gat tupela kain tempel insait long Baibel. Wanpela em tabernakel o tent long taim bilong Moses, na narapela em bikpela haus we King Solomon i bin mekim. Na ol i bin save bilasim dispela ol tempel wantaim ol kain kain naispela diwai, flawa, na wantaim silva na gol. Namel tru, long tempel em ples i holi olgeta, bikos presens bilong God i stap. So nau yumi ken bung na kamap wan wantaim God gen? Hap bilong God i gutpela na i naispela tru, na i pulap tru wantaim gutpela pasin. Tasol, hap bilong yumi i pulap wantaim sin na ol kain pasin nogut we i save kamapim bagarap tasol. Hau na hap bilong God na hap bilong yumi bai wanbel na bung wantaim, sapos sin i pasim rot? God i save lusim sin bilong man, taim ol i mekim sakrifais wantaim animal. Em bai olsem wanem? Hau na blut bilong animal bai rausim sin? Blut bilong animal, em prais we bai rausim sin na klinim yumi na yumi ken bungim God na kamap wan wantaim em insait long presens bilong em. Sapos mi wanpela Israelait, bai mi ken bungim God insait long tempel long Jerusalem. Tasol, hau na heven na ples graun olgeta bai bung? Gospel Jon i tokim yumi olsem, God i kamap man tru long Jisas na stap namel long yumi. Jisas yet em olsem tempel. Tru long Jisas, heven na graun i sikan, wanbel wantaim, na i kamap wanpela ken wantaim God. Jisas i wok long askim yumi long go long em na kisim malolo long ol sik na ol sin pasin bilong yumi. Taim olgeta manmeri i painim Jisas na kisim malolo, heven na graun bai wanbel wantaim gen. Man i pas tru wantaim Jisas, maski em stap yet hia long graun, em wankain olsem em stap pinis long heven. Tasol Jisas i wok long tokim yumi yet, olsem kingdom bilong God klostu bai i kam. Jisas i tokim ol lain bilong en long prea strong, bai kingdom bilong God i ken kam, bai dispela graun i ken kamap nupela gen, taim yumi bihainim laik bilong em. Tasol ol planti sin manmeri i pret long Jisas, na ol i bin kilim em. I luk olsem wok bilong oraitim bek heven na graun em nogat nau. Tasol long Baibel, Jon Baptais i tok, Jisas yet bai i kisim ples bilong animal long rausim sin. Nau, Pikinini tru bilong God yet bai i givim laip bilong em long oraitim bek yumi. Nau yumi lukim olsem, Jisas i no makim tempel tasol. Em yet em dispela tempel sakrifais, husat bai i baim bek yumi long pen na dai bilong em. Diwai kros, em ples we pen na dai bilong Jisas bai rausim sin oltaim. Olgeta taim ol manmeri i painim malolo long Jisas, ples graun bai i kamap nupela na i orait gen. Dispela em gutpela tru. Tasol sapos yumi dai, em bai olsem wanem? Bai yumi flai nating i go kamap long Jisas, o olsem wanem? I tru, Baibel i stori liklik olsem ol manmeri bai i go long heven na stap wantaim Jisas. Tasol Baibel i lukluk moa long pasin bilong heven na graun bai wanbel wantaim na kamap wanken long Jisas. Buk Revelesen i tok, bai i gat nupela na naispela gaden bilong Iden. Nau bai i luk olsem siti we bai i kam long rausim sin na kamapim hap bilong yumi i wankain olsem hap bilong God.